Champawar block bai khopjak Purbo Chebri ni takhuk Akhil Debbarma. Kha gwnang maya gwnang Tiprasa lukurokno chubachu sankha. Takhuk Akhil Debbarma koktwmani bisingtwi saimankha pathor wngjak hinwi. Takhuk Akhil Debbarma 8 bosor wngjak thongorok kwlaijak. Takhuk Akhil Debbarma ni buphani mung Sukramoni Debbarma, bumani mung Krishnapati Debbarma. Naitongni chaya kwrwi Hukumu TV. Dara, hwnkhe nini mung sinimung rigar kisa? Ani sinimung hwnkhe ani bumung Akhil Debbarma. Parani bumung khe Purbo Chebri. Nwng bo block bai khopjak? Nokpai block bai. Hwnkhe nwng bwtwi khe sori hamya wngkha, puila simi kisa sai khna rigari. Ani sori hamya wngmani 8 bosor moto wng tongkha. Hwnkhe prothom ani sori hamya wngma karon khe ani o kidney o pathor wngo ta. Hwnkhe atwi wngma bohok samang samang 3-4 bosor moto tongkha. Tarpore doctor rok nini sonography khlai rwdi. Sonography khlai rwmani pore kidney duno side o pathor manjakha. Hwnkhe manjakmani ang sir ang swngkha mo operation khaina. Hwnkhe aini khe tei bithi rok chawi rok thana. Atwi wngma wngma motamoti 5-6 bosor wngthangkha. Bithi chamang hamya, bithi chamani hamya hwnkhe sori rogo, jemon mai chai miya wngo. Hwnkhe aste aste khe ramwi omo hai wngkha ta. Hwnkhe ang idani 2 bosor swkang Agartala o thang naijak khe, aro thang naijakmani pore ani kagoj potro naimani pore bo sakha mo kunu operation khaimaya, teibo pathor kwbang. Hwnkhe atwi khe bo teisa bithi rwkha, bithi chai tongkha, tongphano hamya. Hwnkhe idani twi somo Durga Puja ni swkang taklai. Mo Durga Puja ni swkang ang Agartala teisa naijagwi kha, Asha Nursing Home o. Operation khaijaknani no hinwi. Hwnkhe jokhon tei CT scan rok khai yakoi, X-ray khlai, sonography khlai yakoi, report naimani pore doctor sao nini mo operation khlai maya. Pathor, mane duno side kidney no ekdom kwbang. Hwnkhe operation khlai maya hwnkhe no ang bo khe sao, bo khe maya hinwi. Hwnkhe nwng baire rogo thang naidi, baire rogo man phan manano, ang khe nini mo khlai maya. Puila boro doctor naijakmani? Ang puila iko Khowai ni hoite naijak thangmani. Khowai ni Agartala o thangkha? Khowai ni Agartala. Hwnkhe report o khai tamo tamo sakha? Borok iko atino pathor, kidney o pathor kwbang belai. Hwnkhe lukurokno tamo kok kwcharnai? Abono lukurokno ang kwcharna muchungo je ano ani mo pathor ni, kidney pathor ni operation kisa khlai, ano chubachu kisa khlai nani bagwi mane kok yago ta, ano khe chuba bai di. Takswk jora twi nong nogo neta rok phai de naiphaikha nono? Eko neta rok phai di. Ba norok khai sara saka phai kisa chubachu ri phai di hinwi. Ang emni to saka, ang samno sana chini rok no. Chini borok ni neta rok ni. E tong phano kok omo hai khe sao, borok phai nai. Gati chubachu kha se. Hambai. Nana, nini bwsa tamo wngmani kisa sai khna rigadi. Ani bwsa hwnkhe mwnai. Ang naimang naimang bo ebere paisugwi no naikha. Hwnkhe tabuk khe tangdi, takani rang puisa bo sot wng thangkha, ang bono ebere tikhlai nainani moton kwrwi kha hinwi ang norokno chubachu di hinwi ang nokno sai sai de ridi hinwi ang nokno hwno. Hwnkhe aboni pore khaiba ang bono onek no doctor phunukha. Hwnkhe ang kunu se khlai maliya. Takhe jete bo kwrwi kha, kwrwi kha, kwrwi kha, bokhong wng sukha kha ang. Bwswrok balokha sori hamya nini bwsa? Sori hamya. Bwswrok balok khna? Bini tongphuru simi sai phaikhe pura 8 bosor kwlai tongkha bwle. Chem, chem, chem ta bisna kwlai ya phiya. Eko takhe bisna kwlai kha. Himwi maliya. Chai maliya. Hwnkhe eko taklai simi khe bisna dop wng thangkha, hwnkhe tabuk ang bono tangthok buthar khainai hinwi ang nokno kobogwi sanani bagwi naharo. Hwnkhe nana nini bwsani mung kisa sagadi. Ani bwsani mung kha Akhil Debbarma. Hwnkhe nini mung? Ani mung khai Krishnapati Debbarma. Hwnkhe nokmo para rok khai tamo mung? Sebri Bidha Mohon, chini nok khai. Paithago lukurokno tamo kok kwcharnai nini bwkhaktwi? Abono tabuk khe ang le manliya ba hinwi ano lukurok kisa chuba tong hinwi ang naharwi bono sajao ta. Ang manjaliya ta khai. Kisa kisa phano ang agi khe o bondon sondon naharwi bono ang khlaimani onek no rang thangkha. Ta khe kwrwi kha ang sago kisa phano. Abtwi obostha kwlai kha ta. Aintwi ang ani mwnaisongno sawi, o ano kisa udar khaibai khe tamo khe khainai. Ahaino phano nini mama himdi de mano, himdi de mano, himwi bo manjaliya wng thangkha. Mo koyek din se himmaya khe bo agi kaitor bo gari gura chalogwi no songsar chalogwi tongjakmani. Tei takha mase maliya hwnkhe masa susung ani bo kosto nang gwi bwkha o. Amtwi hwnwi ang nono chubachu rwdi hwnwi ang hwnjago ta. Boro boro doctor rogo phunukha nini bwsano? Pa, pa, doctor ba Makunda hoite nini Agartala Silchar phonto thangkha ta. Hwnkhe Silchar rogo thangphuru aro doctor rok bahai bahai sa? Aboni tamni hinsa ang bo logi thangmaliya. Je ang logi thangjak khe to pathor, pathor, pathor hinmano aswk bosor tonglaikha. Kotorma khe bohok saka, bohok samani khe doman khe taka pathor hinwi borok bo hinkha pathor. Hwnkhe nini operation khai bo success wngya. Hwnkhe no ang ba lengthaka. Era hwnkhe operation se khaimaya hwnkhe ang le bwsa khe malailiya. Hwnkhe teisa chwng doctor thanglaio, nailaio, khaiwi bo takhai takhai dopsa kwlai thangkha tei bo. Obono tamkhe hamya hinwi ang nwngno chubachu rwdi. O takhuk rok, o bukhuk rok naisok hinwi ang mano hwnjakha ta, takha ang manjakya ta. Hwnkhe ang bo atwino sori bo hamya, mokol bo nukya. Ang bo wng thangkha hwnkhe, ani cholimaya khe bihirok bo nathong, bwsa bo chikon chikon mangnwi. Atwi obostha wng thangkha chwng. Je masa khe ang buino kobokliya, ang no khwlainai. Takha ang manjakya wng thangkha.